Cancel gago, tangina kasi cancel ng cancel, eh, na-cancel tuloy. Puking ina. Tapak blue. Teka lang boy, walang kamo naman. Pasok, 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 pasok. Just Dream, Pasok siya na, rin dali. namin. Pasok, Pasok. pasok, pasok, pasok. Ulit kasugaan. Tapak blue na, tapak blue, tapak blue, tapak blue, tapak blue, dali, tapak na, tapak na blue. Tapak na, dali. Tapak lang ah. Ay, Tapak lang pa. tagma. Tapak lang. Okay, tapak lang. Tapak lang ah. Pibit ngay. Tapak lang, tapak lang, tapak lang. Okay, tapak lang. Tapos pasok lang ah, tapak lang ah. Pasok tayo. Tara, pasok, pasok, pasok par. Sobrang hugma na. Dali, 9, 8, City, City, mga boss, City. 5. Nakro na. Nakro, angat, angat. 4, 3, 2, 1. Tapal lang. Tapal. Cancel ko na, cancel na, cancel na, cancel na. Babayin nyo na, babayin nyo na, par. Babayin nyo na agad, babayin nyo na, par. Okay, Babayin nyo na, cancel par. yan. Isang wave pa, Second isang wave wave. pa ng Phoenix. Okay, cancel na, cancel na, cancel na. Sige, malabagin nyo pa, Tapak tayo, blue. Sinadi sa PT ko, minadi sa PT ko. Kyo, Wara. tira ka, Kyo. Ay, Max, si Max pala to. Sa sunod. Tapak blue. Sinadi sa PT ko. Tapak na, dali. 5, 4, 3, 2, 1, trapasok. Ito lang, 9, Nakaanin pala ako doon, 8. puta. 8, 7, 6, 5, 4, katabi natin natin. 2, 1, hitabol na to par, tatakbuhan par, takbuhan nyo. Balubak. Okay, cancel na. Sige, balabagan nyo par. Balabagan nyo, sige, balabagan nyo pa. Soy. Balabagan nyo pa. Putang ina mo. Balabagan nyo pa. Ang dami nyo. Isang party mo. Tapak. Party yun sila. Tapak na agad. Dali, tapak na par. Mabilis par. 5, 4, 3, 2, 1, trapasok. Makro. 9, 8, 7, 6, 5. Makro na. 4, 3, 2, 1, trapasok par. Tulak. Nakatalikod yan par. Nakatalikod yan. Inisin nyo na. Kaliwa pa iba par. Road pa iba. Sige, balabagan nyo par. Gusto kami likod po. Alala likod. Timing nun. Di timing. Jadi mo ba? Sige, Timing. balabagan Jadi nyo mo. pa. Par. Ubos po. SG naman. Pungin ang ina mo. Puro content Tayo. brawler. Tapak tayo blue. Kahit pa type. Tapak blue. Tapak blue. Dali 9, 8, 7. Sige lang, paunahin nyo. Paunahin nyo lang par, paunahin nyo lang. Sige, paunahin nyo lang. 5, 4, 3, 2, 1, tapak. 9, 8, 7. Pasok na. 4, 3, 2, 1, tralubak. Tulak, kaliwat kanan na. Grabe, Sige, tita. tulak par. Tulak. Linisin nyo, kaliwat kanan na mabypassin. Tulak na par. Tulak na. Linisin nyo na par. Linisin nyo na. Harap lubak at yung conflicts oh. Huli ka. Kulit ka. Makro lang. Makro par. Tulak. Taliw ako ah. Ay, Tulak kalawa. Tulak pa kalawa. Paila ka Angat Mai. tayo. Papabutas Thank tayo you, ah. Mai. Butas ah. Butas. 5. Dito lang. 5, 4, 3, 2, 1, tulak. Hitabol yan ah. Hitabol yan par. Hitabol yan ah. Hitabol yan. Sige, hitabol yan par. Kalatan nyo lang par. Kalatan nyo lang. Sige, kalatan nyo lang par. Kalatan nyo lang par. Sige, kalatan nyo lang par. Balagbag pa. Sige, balabag pa. Sige, balabag pa par. Tapak blue agad. Tapak pa. Dali 5, 4, 3, 2, 1, trapasok. 8, Ilang 7, minalisin na naman sa party ko. 5, DC ako. 3, 2, 1, trabutas par. City, Tabal mga na mga to. bossing. Mga bossing ko, City. Ito. Lubak na lahat. Lubak na. Lumubak na kayo par. Lubak na. Dali harap lo MPA. 3, 2, 1, tulak. Tulak par. Tulak nyo par. Babutas na. Patiin tayo. Butas kay lahat. Butas par. Bumutas na kayo. Bilisan nyo makro. Ito na. Makro. Habulin nyo ito pa. Dali. Huwag kayo dyan. Nako. Di na nakasud ng makro. Balik na butas. Tapala. Dito lang. 3, 2, 1, angat tao. Walang City yung party namin, pre. No, ito na clashing on. Sarap dito. Likod. Ay, putangin na.
Hindi na kasi nakasunod yung iba eh. Puking ina yan, sarili-sariling buhay na naman eh. Isa pa. F8 ka ulit sa akin, Ja. F8 ka ulit, Ja. Asan yung ano? Na-DC sa akin. Wait lang, tol. Tapak blue, Naglalag tapak lang blue, ako. tapak blue, tapak blue. Sige, tapak lang muna. Antahan tayo. Antahan si Carbs. Dali, 5, 4, 3, 2, pasok. Ito lang, 9, 8, 7, 6, macro, 5, 4, galaw na, 3, 2, tulak. Tulak. Slide muna, ito slide oh. Linisin nyo na yan. Kaliwa pa. Kaliwat kanan pa, par. Kaliwat kanan pa. Ubus yan na. Slide naman, slide pa. MP pa. Tapak ulit blue ah. Tapak ulit blue. Tapak. Sige, unlock crash tayo dito. Tapak na. Dali, tapak na, par. Tapak na, 5, 4, 3, 2, pasok. 9, 8, 7, 6, 5, 4, macro. 3, 2, 1, harap likod ah. Babalik tayo ah. 3, 2, 1, tara balik. At balik. Lempi. Angat nga par, angat mo na makakangat. Angat mo na makakangat par. Dali, angat mo na makakangat par. Angat. Babalik tayo ah. Sumunod sila. Balik tayo. Ayun, tapal. Natapalan ko na yan, par. Natapalan ko yan, par. Balabagan niya pa. Manipis na lang, oh. Manipis na lang yan, par, oh. Sige, balabag pa. Gago, bus, par. MP naman, gago. Dami ng fake. Dami mo yan. Tapak. Dali, tapak blue, par. Tapak blue. Tapak. Dali, 5, 4, 3, 2, 1, pasok. Debit damage lang, toy. Magpasok. Dali, 9, 8, 7, 6, macro, 5, 4, 3. Ito lang ah, macro lang muna, macro. Sasalubog tayo butas ah. 5, 4, 3, 2, 1, balik. Okay, balik. Ito, palubak. Ay na, tapal ah. Tapal, sige, likuran nyo iba. Sige, tulak nyo. Sige, tulak nyo, par. Sige, nalikuran ko na oh. Nalikuran ko, par oh. Push nyo, par. Push nyo pa. Putang ina mo. Solid yung kise, hindi may hit. Wow. Tapak blue. Tapak. Dali, 5, 4, 3, 2, 1, pasok. Gago, bili ko yung 9, city, pre. 8, Kawawa naman yung party ko. 7, 6, 5, 4, 3, 2, macro. Pepe Ayun, nga tayo. Wala, hindi tayo magkakasiti niyan, pre, pag ayaw nyo bumili. PT kay third PT. Grabe naman yan. Grabe, 2K lang yan. Pamid. Double niya to. Kalashing oh, kanan. Sige, tulak na ba? Tulak niyo na agad yan, par, linisin niyo na. Sagad na. Sagarin niyo na, par. Macro na, uy, sagad tayo dito. Alak ka. Pene na, dali. Babalik tayo, 5, 4, 3, tangina, mga boy lang nakasunod saan. Tulak, sige ito. Sayang oh. Paano susunod yung patay? Tara. Gasa lang tayo, par. Pag X nyo, iwanan nyo na agad. X vacuum. Tulak, par. Pang ina. Tapak blue. Tapak. Dali, 5, 4, 3, 2, pasok. 9, 8, 7, 6, 5, 4, macro, 3, 2, 1, tulak lang. Dito lang ah. Macro lang, harap likod ah. Dito lang ah. Tapala, ayun na ah. Cancel na. Oh, tapalan nyo, Sars man. Sagasaan nyo na agad, par. Sagasaan nyo, par. Ubus oh. Sige, balabagin nyo pa. Chikang kayo dyan. Walang mapansin. Ayaw promonta ng iba, boss. Isagad nyo na, boss. Okay, just stream, sagad nyo. Tapak blue. Huwag na kayong ano. Bitaw na ako ah. Tapak blue. Sige, tapak. 5, 4, 3, 2, 1, pasok. Kakapatay lang namin ni Utoy, pre. Sige lang. Ayun, Pasok lang. busy na naman. Pasok. Sige, dito lang. 5, 4, 3, 2, 1. Macro, par. Angatin nyo ah. Yung iba dito daan. Angatin nyo, par. Angatin nyo na dyan, par. Oh, next ko na yun ah. Balabagan nyo, par. Next ka na pa. Asan na Put, sila? dumaan lahat sa akin. Tayo lang dalawa ng Zuka. Putang ina yan. Bumaba lahat eh.
Puro Oh, tag. cancelin nyo ang CD dyan, par. Kyo. Ba yan? Okay lang. Tara. Tapak. Dali 5, 4, 3, 2, pasok. Dali 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, tulak na. TN na. TN, padibi to. Ang dami oh. Tulak nyo na. Road. Iniikutan kayo. O, linis ha. DB naman. DB. Meron na. DB na lahat. Sige, DB. Awatin ko likod par. DB lang. Okay, Sige, cancel balabagan ko. niya pa. Mm. Sige, balabagan niya pa. Sige, balabag pa. Sige, balabag pa. Sige, balabag pa, par. Ubus sana. Sige, balabag pa. Tabi. Tapak ulit blue. Tapak mid, mga boss. Tapak mid. Dali 5, 4, 3, 2, pasok. Pasok mid. Dali, pasok mid, mga boss. 9, 8, 7, 6, Ay, draw sila. 5, 4, 3, 2, 1, tara tulak. Sige, tulak nyo. Kanan par, kanan pa, nurse zone, sarap dito. Harap likod pagkatapos harap likod. Harap likod. Ay, slide par, X nyo. Okay, cancel ko. Balabagan niya pa. Tapak tayo, red. Tapak red. Hindi kumagot yung ano. Tapak red. Tapak. Dali 5, 4, 3, 2, 1, tara pasok red. 9, 8, 7, Effect yung mga nadisi 5, 4, macro. Baba na, 3, 2, 1, tara tulak. Huwag kayong mag one way par, kaliwat ka na kay par, tulak. Ito, katin nyo na to. Bulin nyo. Ito, ang dami dito. Guhit ako, puking ina mo, sarap. Jen, galing pan Jen Jen na lahat, Jen na, grass. Grass par. Inisin niya par. Harap likod, galing mid, X nyo. Cancelin nyo. Okay, nakalit pa. Galing Pareso. Rizu. Puki nang inangat kaya paray. Angat na paray. Dito. Gapang na par. Gapang na. Aperay lang lata. Bili kayo ka na city ha. Yung namatay, wala na akong city dito. Pera. Dali. Paset ako toy. Paset lang. 5, 4, 3, 2, 1. Tara baba. Macro. Bulak. May ano ako, Jen. Bago. Macro, mga bossing. Macro. Oh, dito lang, macro lang, huwag nyo nabulid. Nagtatakbuhan sa atin dyan. Balik dyan. Epen. Asan na yung iba? Utang ina ba't nasa Dito Epen? kami ni Firetoad. May clashing. Epen. Epen na par, sarap dito, kaliwa, tutok. Kaliwa, tutok par, tulak nyo. Kaliwa, tutok. Cancel ako. Gago, biglang naging 180 nandun. Putang ina. Nasilaw sa pula, pre. Nasilaw lang sa pula. Tapak red. Akala ko pa patuloy dun. Tapak red. Akala ko rin eh. Tapak red. Magkakasabay pa tayo. 5, 4, 3, kontra pasok. Nagkasundo pa. Nakapatay naman 7, 6, 5, 4, 3, kalat 2, 1. X par, yung mga nasa gilid par, hitable yan par. Hitable yan. Ito, galing manggahan par, naawat po. Galing manggahan par. Naawat pa yun Sige, balabag pa. Epal. Balabag pa. Ina mo! Ito si Boss Tagas, bro. Tapak red na mga boss. Tapak na. Tapak na. 5, 4, 3, kontrapasok. 9, 8, 7, 6, 5. Baba tayo. Baba, 4, 3, 2, 1. Hitable na yan, pesto, swordsman. Swordsman. Kasa ko. Pesto nyo. Ayun pa, tapal ulit. Tapalan nyo ulit. Sige, lamang tayo dyan. Lamang tayo dyan. Para angatin nyo pa. Okay nang ina. Ang dami nyo sobrang angatin nyo. Sige. Daming wave par. Ibang ano naman. Guild. Vandals na pala yan par. Diyan na pala yung vandals. Nasa taas kami ni Todd eh. Nagpaiwan par. Sabay Tapak macro. red. Sige lang, rebit damage na. 5, 4, 3, 2, 1. Tara, pasok. Paribit ako to ya. Pasok. Sige dito lang. 9, 8, macro. 7. Galaw na. Kalas na dyan agad. 3, 2, 1. Tara pa ang manggahan. Tulak. Okay, tulak.
Tulak. May mga nag-aangatan pa. May mga nag-aangatan pa, par. May mga Cancel nag-aangatan pa. Balik. Ito mga nag-aangatan pa, ro. Pasok red na matay. Tapalan niya na, mga nag-aangatan na. Dito lang, manggahan. Tapalan niyo. Tapal. Putang ina, walang tatapal dito na naman, oh. Ito ako, nakatapal na. Balabagan niya pa, par. Balabagan niya pa. Galing pa sa MP base. Balabagan niya pa, par. Balabag pa. Ay, naku, ang dami na sa G1. Tapak red. Dali, tapak agad. Pagkabuhay mga boss, tapak. 5, 4, 3, 2, 1, tara, pasok. Habol, boss pa yan. Pasok red, dali. 7, 6, 5, makro na. 4, 3, 2, 1, tara, manggahan. Kaliwat kanan. Huwag nyo bypassin niya, patayin nyo na yan. Ito, kumpulan, par. Ang sarap dito, paro. Kumpulan. Putang ina. Boom. May likod Kaliwa. Sige, kaliwa lang. Tutukan nyo lang yung kaliwa. Okay na yun. Tapak red. Lang, Sarap. man. Parang nirarip pa ba dun? Tapak red. Tapak na mga boss. 5, 4, 3, 2, 1. Tara, pasok. 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1. Tara, angat. Tagarin nyo. Kaliwa mo na, kaliwa. Galing G1. Amatin yung galing G1. Galing G1 muna. Tulak nyo G1. Gago, boss. Tulak na manggahan naman. Palo MP paggalo. Palo MP na makro. Makro na parang na mag G1. Makro na. Ay, natapal G1 na. Nawat ko G1. G1 tutok. Bakit yung ano? Putong sakit ng roller. Ubus ko. Tayo na nakakalabas lang ng alko na matay na. Buwit pa ako dito, putay na dyan. Tapak red. Dali, 5, 4, 3, 2, 1, pasok. Putay na, bumibili pa ako city. Sige, dito lang. 8, 7, 6, HT, 3, 2, 1, makro, dali. Mag-G1 ulit yung ano niyan, alko. Saan tayo? Manggahan ba tayo? O G1? Tulak. Ayan na. Tulak, manggahan. Ayun na. Katin nyo na to. Cancel ko. Boom! Guhit na naman. Ang sarap. Kaliwa pa. Linis. Linis. Kaliwat kanan. Linisin nyo. Walang mabay pa. Galing G1 ha. Makro. Okay, cancel ko. Na-cancel ko yun ha. Sarap. Ubus pa. Nice one. Sapa. Tapak ulit red. Ano lang tayo mga boss, push lang tayo ng push kasi pag uminto tayo, maliliguran tayo dyan. Harap na lang lagi problemahan natin. Dali, 5, 4, 3, 2, 1, tara, pasok. Low MP magagaling yung bundle. Pasok red, makro, 5, 4, makro na. 3, makro. Angat tayo dito ah. Angat tayo. Kubra lang. Ito na. Sige, nawat ko pa. Nawat ko yan. Pa-G1, push yung G1. Sige, balabagan niya par. Pesto na dyan, par. Sige, balabag pa. Sige, balabag pa, par. Balabag pa. Tangin na, pesto ko sana kasi. Maabutan na. Tapak red. Ayaw, tinatarget ng MP ka. Tapak red. Dali, tapak. 5, 4, 3, 2, 1, pasok. 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, Papa-30 tayo, 200 tulak. Sa lubong to, ayun o. Okay, cancel ko. Linisin niya na agad. Harap likod. Galing red. Awatin ko to. Makro, baba na. Harapan nyo. Puta. Baba na. Ito na. Sa likod. Okay, cancel ko. Ubus pa to. Likod pa. Cancel ko. Putang ina, may apple. Ang dami. Lewat kanan, likod na. Ang ganda ng cancel ko. Talong-salo lahat. Tapak ulit tayo, no? Malayo, yung kaparte ko. Set tayo dito. Sige, pitik kayo. Pitik city na. Dali, gagawin tayo pa. 5, 4, 3, 2, 1, tara, carpet lang. Habol na nasa base pa, par. Habol kayo dyan, par. Dali, 5, 4, 3, 2, 1, tara, macro. Tubo tayo. Tubo 30 tayo. Harap likod. Linisin niyo yan para harap likod. Tara. Carpet. Makro ito.
Okay, cancel ko. Tapal Cancel na, butas ha. cancel na. Tapal dito, tapal dito ha. Tapal. Makinig kayo, tapal. Okay, cancel ko. Cancel na. Isa. Ubus, Sulit gago. Pertod. Sarap. Gago na cancel ko. Pasok nyo na. Ubus paro. Pasok nyo na. Hoy, Pertod. Putang ina nyo. Putang ina mo, unti na lang natira pare. Bilang na lang sa daliri. Gago ka na cancel dito. Sabi ko sa inyo eh, pungin, tapal dun pare. Pitik na city. Carper ulit tayo. Carper. Dali, 5, 4, 3, 2, tulak na. Carper na. Okay, carpet lang. Carpet lang, par. Makinig kayo, carpet lang. Paribit. Saan Carpet tayo lang, punta? 5, 4, 3, 2, tapos na. Saan tayo? Tulak. Ito. Okay, MP. cancel na. Oh, na-cancel ko yan. Sige, balabagan nyo, gago. Bus sila na naman, par. Sige, balabagan nyo pa. Gago, manipisa lang ito. Makro ko sa tubo. Gilid, sa may gilid. Sige, ja. SFPOD sabay da pa. SFPOD sabay da pa. Tapak tayo. Isa pa. Set ulit tayo dito. Pitik City. Pitik na. Dali, 5, 4, 3, 2, entra macro. Outplayed ako ni kriminal, puta. Sige, dito lang muna. Dito lang. Kulungan lang ah. Kulungan lang muna. 3, 2, 1. Push tayo pa 30. Push tayo pa 30. 30. Bababa tayo ah. Baba. Wala sa pula, wala. Okay, baba lang. PLDT yata ulit to, pre. Teka lang. Feeling ko nga sa manggaan eh. Angat nga tayo dito. Makro. Low MP. Sa manggahan, par. Wala na sila dito. Angat tayo Lubak. manggaan. Kata, Walang lubak. manggaan. Pasok tayo ng ano. Sa lubak ata, pre. Pasok tayo green. MP base. Dala City ah. 3, 2, entra pasok. Pasok. Putang ina, wala dito. Sa lubak. Sige. Saan? Down. Tulak. Ayun, no? Okay, bulin nyo. Yun na yan. Cut nyo Halo, na yan. SG Dako na clashing. Ito muna, SG muna, tutok. Ano kayo ni Magic Card? Road muna. Road muna, par. Sige, road muna. Putang ina, irereso ko pa sana. Sige, balagbag. Tapak tayo mid. Bili mo na City. Tapak mid nata. Yung pala clashing, bas pa lang. Tapak. Dali 5, 4, 3, Di ba sa amin? 2, 1. Tara, pasok. Pasok mid. Sige, mid lang muna lahat. 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, entra DB. Kaliwa lahat ha. Kaliwa mo na lahat ha. Wala mo nakakanan. Kaliwa lang mo na lahat. Ayun na, tapalan nyo. X. Eto na. Dito lang. Wag muna. Maipit tayo. Dito lang muna. Kalma lang. 3, 2, entra. Tulak, par. Tulak. Sige, tulak niya, par. Touching dito. Kaliwa kanan. Araw ko! Ang ina, ito na. Sige, nawat ko na. Nawat ko likod. Putang ina mo. Gago si Pertod. Tamang X dun eh, oh. Asa na eh. Tapak nga tayo green. Target sa malayo, par. Tapak green. Dali, tapak na green. Tapak na lahat. Pagkabuhay, tapak lang. Dali, 5, 4, 3, 2, entra. Pasok. 9, 8, 7, 6, 5, Lima na lang kami dito. Gago. 3, 2. Ayan na, CD kami. Dito lang. Kalma lang dito. Uy, huwag mo na. Seriously tayo. Ito, Ay, Harapan nyo. cancel na. Alko. Ito, Fimis pa sila. Sige, balabagan nyo pa. Lagam mo, pre. Putang ina. Pagkaganon sa lupok Ay. na agad mo. Tapak green. Kakalasan din eh. Tapak na. Dali, 5, 4, 3, 2, 1, entra. Pasok. Lima na lang kami dito. Kaganon boss. Pagka nakita nyo nung sasalpon. 7, naka na. Likod building. 5, 4, 3, 2, Cancel ko to 1, ha. balik. Ayun na, hitable na yan. Okay, cancel. Okay, free kayo dyan. Kaliwa pa. Dito, free yung may... Sige, balabagan nyo. Sige, balabagan nyo dyan. Sana kita. Cancel ako. Balabagan nyo pa. Sige, balabagan nyo pa. Tapak ulit tayo. Oh, makapalag pa ako. Tapak rin. Dali. 5, 4, 3, 2, 1. Tara, pasok. 9, 8, 7, 6. Balik likod. 5, 4, 3, 2,
Dito lang ah. Dito lang. Pupush tayo ah. 3, 2, 1. Nasa Trap tulak. QC sila. QC sila. Tulak, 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 tulak. Harap nga, Ay, likod, harap, likod likod, harap, natin, likod, likod, harap, likod, likod, harap, likod, harap, likod. Ito na. Oh, naawat ko na yan. Kami, Nice ganda Nice na one, yan. boss. Ay, si ano Sige, pala labagan niyo pa. Labagan niyo pa. Putang ina mo tayo naipit. Nakita ko rin palabas na yung QC. Ganda sana posisyon namin ni ano dun. Misen. Puta. Di, Dali, ipit-ipit tapak din tayo, sa tapak kahit tayo, anong tapak mangyari. tayo, Nakita ko rin tapak palabas na yung QC. Tapak, Kaya lang tapak, pre, may tapak. patay pa sa amin. Laging naiiwan to eh. Sige. 5, Okay na. 4, 3, 2, 1. Trap, pasok. 9, 8, 7, 6, 5, Doon sila sa grass. 4, 3, 2, 1. Trap, tulak. Tulak, tulak, tulak. Palikod. Palikod, palikod. Ikutan niyo. Dito lang. Makro lang, makro lang, makro lang. Makro lang. Pag pumasok ka, tapalan niya na. Tapal na, tapal na, tapal na, tapal na par. O, next ko na yan. Eh, Tapalan nyo. Hmm. Tapalan nyo. Tapalan nyo pa par. Tapalan nyo pa. agad Dami. nyo agad Kala yung nyo. labas. Putang ina nang sa shockwave. Ayun mo, gabo, boost. Nice one. Good yun po. Tangina ma. Ang dami talaga. Dami lang. Dami Tapak lang. green, tapak green, tapak green, tapak green. Isa pa, isa pa, isa pa. Dali, tapak green, tapak green. Tapak, tapak, tapak na. 5, 4, 3, 2, 1. Tapasok. Gawin nyo, Nice. boss, pagka Makro, ah. exit isang Makro na, ano, makro na, makro na, makro na, makro na. Dali. Makro, makro. likod nyo agad ito. Makro, makro, makro. Isang X, sabay likod Red, agad. tulak tayo, 3, tulak, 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 par. Tulak nyo kanan, tulak nyo kanan, tulak nyo na kanan, tulak nyo na kanan, malilikuran kayo. Sige, tulak nyo. Sige, tulak nyo lang, nawat ko likod ah. Sige, tulak nyo, pasukin nyo, pasukin nyo. Sige, balabag kayo, kuha lang kayo, Hills. Ubus sa Phoenix ah, kuha lang kayo, Hills. Kuha lang, kuha lang, kuha lang, kuha lang dyan. Sige, kuha pa, kuha pa, kuha pa. Oh, isa pa, tapak ulit green. Set na, tapak lang ah, wala mapasok ah, tapak lang par. Bibili pa ako city. Tapak ah. Raran agad tayo par, tikit na kayo dito, dali. Rebetemish na, rebetemish na, dali. 5, 4, 3, 2, 1, tapasok. HT na lang ah, HT na lang, HT na lang, HT na lang. Makro na, makro, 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 kalas na dyan. Okay, dito, miss pa yan mga yan, miss pa yan. Ikot lang tayo. Dito lang, dali, 3, 2, Papasok yan, 1, trapulak. Harap likod ah, tapal yan ah. Tapal yan ah, tapal yan ah, tapal lang ah, tapal lang ah, huwag niyo papasukin pre. Alang, uy, tapal lang daw. Pasok na pre, makinig kayo, pasok na, sagad nyo na. Sagad nyo na par, sagad nyo na yan. Sagad nyo na. Gasaan nyo na, harap likod, awat likod par. Awat likod par. Sige, balabagan nyo pa. Sige, kuha pa kills, kuha pa. Sige, kumukuha pa kayo, kuha pa. Tapak ulit green ah, tapak lang ah, tapak lang par, tapak lang. 5 Patay pa seconds. yung sa amin. 4. Tapak lang, 5, 4. Rebetemish na kayo dito ah. 3, 2, 1, trapasok. HT na lang ah. 3, 2, 1, tulak na. Tulak na. Game macro. Macro par. Dito lang ah. Dito lang. Macro pa. G1. G1 tratulak. Ah, dito lang. Tapala. Dito lang, pesto nyo lang par. Pesto nyo lang. Ayun na. Napasok kayo na, tapala. Ano ko sa Nice one. Par, busyan. Putang ina Sige, mo. palabagan nyo par. Putang ina, sige, onti na lang. So, Cancel yung pa ako dun. Puta, sarap sana. salong-salo nila yung Ay. IC ko dun. Tapak, isa pa, dali. Tapak. Sulit nga X. Dito daw, F8. Ito. Just dream. Kayo ng PT yan. Tana, nasa amin. 5, 4, 3, 2, 1, pasok. H na lang kayo pagpasok ah. Pasok na. Oh, macro na. Macro. Siyempre, CD, MH ko. Sige lang. Wait, sige Dito lang ah. Dito lang. Macro lang. Dali, likod building. Likod building lahat. Likod building, makinig kayo. Likod building na. Tulak na. Likod building par. Likod building, sige tulak nyo par. Sige, tulak nyo lang. Habulin nyo lang par ah. Diretso lang. Diretso lang par. Pasok kayo dito par. Pasok. Hitable yan lahat par. Hitable lahat yan par. Hitable. Yung kanan tutukan yan. Sige, balabag pa. Pungin ang ina Wala mo. ka na-cancel ko muna. Sige, balabag pa. Naubos agad Tapak nila tayo yung ano dun. Tapak tayo mid lahat. Tapak mid, dali. Isang guild. Tapak mid, dali. Rebetemish siya dito ah. Rebetemish siya mid. Patay pa yung sa amin. Rebetemish siya. Sige lang. Tapak na. Rebetemish lang. 5, 4, 3, 2, 1, pasok. HT na lang ah. 3, 2, Sila dun. 1. Tramakro na. NN na. NN lang. Nagsibalikan. Ayun lang, Parang nag-reset Dali. sila eh. Macro. Pupush nga tayo. Macro. Kakanan tayo ah. 3, 2, 1, tulak. Tulak. May iwan. Papitik ng ano. Kay Diretso ano, lang. kay Justin. Diretso lang. Ito, clashing oh. Kanan. TN.
TN par. Okay, Kaya na kami. ito Boom! Nakasil na. Sagasaan nyo, par. Boom. May mga nanlilikod po. Pansinin yung mga nanlilikod. Pansinin yung mga Ayaw po nanlilikod. ng X. Pansinin yung mga Oo. nanlilikod. Pansinin yung mga nanlilikod. Pansinin yung mga nanlilikod, par. O, linis na. Balik blue. Pasok blue mga namatay. Pasok blue mga namatay. Pasok na. Balik blue. Dali. May ipit kayo, par. Pasok na. Balik blue. Dito lang. Dali, 9. 8. Sige, tapal kayo dito para magkagulo-gulo sila. Tapa lang. Putang ina mo. 5, 4, 3, 2, 1. Itabol na yan, par. Puta, makapatay lang ako. Isa goods na ako. Oo, inang ina mo. Sayang. Ay. Tapak blue. Sasalbo ko sana kayo, pare. Sabay-sabay na tayo namatay. Dapat pinarek na lubak pala, no? Para tago tayo. Tapak na. Dali. 5, 4, 3, 2, 1, tara, pasok. 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1, tara, makro. Huwag nyo dikitan, huwag nyo bulin, makapal yan, gagong. Babalik yan, par. Ina mo. Pag di bumalik, May angat katabi tayo. tayo, ayaw nyo pansinin. Angat tayo, tara. Angat. Harap likod, par. O, dito lang, wag, may ipit tayo. Ito muna, Phoenix. Huy, hitin nyo to. Katabi nyo, no. Ayaw nyo patayin. Papabutas Ano, tayo. Yung ano, mga Wonder Pexo. Set tayo, May. Tangin, gulo-gulo, ayop. Nakanon kami ng ano, fake news, gagi. Tapak mid. Reset. Tapak. Wait lang, patay pa si Jack. Dami ng ano, Wonder Test. Tapak mid. 5, 4, 3, 2, 1, trapasok. Rebetemi siya lang 9, 8, 7, 6, 5, 4, makro na, 3, 2, 1, makro, dali. Kaliwa kayo Kanan, patiin tayo, pabutas. Sumusunod siya, no? Okay, pabutas tayo Wait lang, dito lang. Huwag niyo muna kanuan. Likod Pero tayo, likod, likod. Tapala. Tapalan nyo. Inipit tayo, pre. Ina Oh, pa. tangina. Hindi ako nakaskill. Hindi ko alam kung saan ako babantay. Tapak, isa ba? Tapak blue. Tapak, wala na. Lang. Tapak. Dali 5, 4, 3, 2, 1, pasok. 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, tara, tulak na. TNT. Ito, makro lang, lata lang. Yung uyo, dinidikitan kayo ng uyo. Putang ina mo ka. Epen, makinig kayo para epen muna. Epen muna, sige lang, maglo-long run yung mga yan, par. Bubuntot yan. Tapalan nyo dito. Ito, nakasunod na. Sige, tapalan niya. Oh, tangina nyo, takot yung pumus, no? Oh, ano. Dito lang. Uy, huwag niyo pang gigilan. Puta, madami yan. Nakakron na ako Tara. Likod. Likod. Galing dyan po. Ano, Tangina, likod na pala. Ano, Balabagin nyo. No. Oh, ina. Ina mo. Talikuran tayo dun Galing din yung bundle. Galing pumes, no? Ay, pumayos Tapak pa tayo, rin. Green. Di sasalpok sa atin, puta. Nagkipag-ambahan din. Kapal-kapal nun, Di rin pumapasok, Tapak green. Sagasaan lang natin, pre. Tapak. Dali 5, 4, 3, 2, 1, pasok. Tatakot din naman sila eh. Ayun, 9, 8, 7, 6, 5, 4, makro. 3, 2, 1. Hitabal na to, par. Hitabal na yan. Putang. bago na cancel ako. Linisin nyo na agad. Harap lang. Linisin nyo na agad yung par. Ito po, galing makro sa patay ko, sa bangay ko. Hitabal na yan, para. Yung nasa green, 2 seconds, par. Hitabal yan. Tapak green mga namatay. Bitaw. Tapak green. Ay, gumugus. Ay, gago. Napatay pa tayo nun. Tapak lang, 5 seconds, boss. Sige, tapak lang. GG. Tapak lang. Dali 5, 4, 3, 2, 1. Bakit naman nun? MH rebit na lang, MH rebit HD. Okay na. Tapat makro. Likod building, 4. Tagusan nyo lang, 3, 2, 1. Hitabal na yan. Dami din Hitabal na yan, dito. pa. Hitabal na yan. Yung ISO. Sa makro ko po. O makro. HD, makro. Harap likod. Ito po. Makro, dali, sabay. Makro sabay. Ito na, tapal. O, next ko pa to,
ko na. Harap likod. Sige, balabag pa. Balabag pa, balabag pa. Okay nang inan, kinakita ko na yan. Boom! Isa pa, tapak tayo green lahat par. Tapak lang muna wala mapasok para. Rebit damage na kayo dito par. Para makaran agad tayo. Tapak na, dali 5, 4, 3, 2, 1, pasok. HT na lang tayo pagpasok. Nice. Repeat ako, boss. Gapang na, Repeat. gapang na, gapang na, gapang na, gapang na par. Gapangan nyo lang to ah. Gapangan nyo lang. Kalat. Ikot tayo. Dali, push tayo para likod building. Bilis. Ito na kami, pukin ng ina nyo, tulala kayo. Ito, ang daming kapalo. Ito, masarap po. Bababa. Gago, naka-cancel ako. Tulak nyo. Gago. Tulak nyo pa. Likod. Patol. Medyo, may tao pa sa likod. Putang ina nyo. Pukin ng ina mo ah. Isa pa. Simuran. Tapak ulit, green. Tapak green. Tapak lang. 5, 4, 3, 2, 1, pasok. HC na lang. Macro, sige macro. Nice. Macro, papajiwan tayo. Dito lang, macro ko lang ah. Macro ko lang. Walang sa sobra. 3, 2, 1, tulak. Tulak. Pabulin niya para. Tutulala oh. O, naikisa ko na. Harap likod na Sige, pagkatapos. dito ako sa likod. Putang ina naman. Nasa likod din, gago. Ito. Talagang malilikuran tayo doon. Kaya, Ganda ng Top pwesto. green, top Yan, green, ganda top ng green, pwesto ng ano, ng mga ano nila, EPS nila doon sa kanto. Hindi nyo kita. Top green. Wait lang, patay pa si Utoy ah. Wow, Okay, yung galing. 5, 4, 3, kontrapasok. Daming Dali, EPS nag-heal doon sa may kanto. Macro na 5, 4. Habulin nyo to par. QC. 3, 2. Kanan 1. Hitabol na to. putang ina, walang akin doon. Lang. Gago. Harap likod ah, linisin niya. Harap likod. Sa pinanggalingan natin, harap likod na. Mga-counter kayo. Tapak green ulit. Tapak green. Putang ina yung kills ko ah. Okay, tapak lang lahat. Dali 5, 4, 3, carbs, saan ka na carbs? 2, 1, pasok. 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1, tulak. Left kayo, left. Hitab. Ito, ang sarap ng EXO. Puking ina nyo. Putang ina. Wala kayo. Gago. Balabagan nyo pa. Balabagan nyo pa. Bullshit. Putang ina. Cancel ako doon. Galingan. Gago. Gaga, Dio. Sarap ka sana yan. Ala eh. Tapak green. Tapak. Dali 5, 4, 3, 2, 1. Pasok. Ang ganda ng pre itong isa doon kanina. Ubus tayo doon. 9, 8, 7, 6, 5. Likod building. 4, 3, 2, 1. Tara, balik ah. Balik par. Balik. Ito, hitabulo. Tulala dito sa kanto. Dito sa may fence, Nice. Ayun pa. Ito pa. Galing ano. Macro. Galing green. Section yan pa. Harap likod ba? Okay, balagbag pa. Tapak ulit green mga boss. Tapak na. Tapak. Dali 5, 4, 3, 2, 1, pasok. Kailangan 9, 8, 7, 6, 5. Macro 4. Likod building. 3, 2, 1. Tara, balik ah. Balik. Balik par. Hitabol yan para. Hitabol yan. O, sagad na. Ito, EXO. Guhit na naman ako. Gago. Sarap. Cancel ka, Toad. Cancel ako doon. Macro ko. Labasin nyo, gago. Labasin nyo. Hindi pumatay na kayo dyan par. Pumatay na, Cancel maliligo pa na ako. kayo dyan. Posible naman. Ina. Ay, wala na akong city ah. Sa piti ko ah. Eh, Penga, pambili city par. Penga ako. Dali. Para dire-diretso lang tayo. Boss Dad, Upper high yung ano ah. bigay ako 50k kay ano ah. Joke. Tapak. Utang ko sa'yo. Dali. Tapak green. Tapak. Dali 5, 4, 3, 2, pasok. Utang ko kay Boss Dad, 50k. Macro, 3, 2, 1, likod building. Sige, likod lang. 3, 2, 1. Sige, balik. Tapalan niyan.
Kita pala nyo. Push nyo na, push nyo na, push nyo na, push nyo na, par. Push nyo na, push nyo na. Pililig pa kayo. Kalikod, kalikod. Cancel ko pa. Na-cancel ko pa yan, puta. Ipit tayo. Finisher. Tapak green ulit, tapak green, tapak green. Sige, tapak green, tapak Lasing green. doon sila. Tapak green, tapak green, tapak 5, 4. Wait lang, patay pa dalawa namin ah. Tapak na green. 3, 2, 1, tara pasok. 9, 8, 7, 6, 5, macro, 4, 3, 2, 1, tara tulak. Kaliwa, sagad nyo par. Sagad nyo to, linisin nyo na agad to. Linisin nyo na, ayun na, tapa la, tulak, sagad, likod building. Sagad par, sagad. Sige, sagarin nyo. Sige, sagarin nyo par, linisin nyo, wala mabypasin ah. Paano naman, pa G1 par. Likod. Likod daw. Tigan po, kaya pa to. O, next na pa par. Wonder Pets ka. Good building pa. Sila ko. Uwit pa ako pare, oh. Puking ina mo, sarap. Tapak rin ulit ang si Paye, hataw, puking ina mo. Tornado, Paye, ikaw ba yan? Bagsak. Rampage na. Tapak green. Tapak, dali, tapak, 5, 4, 3, 2, 1, tara, pasok, kabli ka, Paye. 9, 5 di ako. Kahit 7, Image repeat. 5, 4, Macro, 3, 2, 1. Dulo tayo, G1, tutuka tong G1. Ito, saksikan pa ro. Ang sarap yan, putang ina mo, na-cancel ako ng Cheche. Cancel ako, walang yan. Putang ina nun, ang ganda ng cancel nun. Balabagan niya pa. Boom! Balabagan niya pa. Tapak nga tayo ng mid. Dali, mabilisan lang. Revitemish na kayo dito. Tapak mid. Revitemish na dito. Tapak na, dali, 5, 4, 3, kontra, pasok. Pasok. Dali, 5, 4, 3, 2, kontra, N na. N na par, N na. Fake news, DB. Papa dyan ata tayo ah. Salubong to ah. Salubong Tapalan nyo nga pa. Peso nyo lang muna. Peso lang. 3, kontra, tulak par. Tulak. Dali, clashing pala. FN ata to. Ito, galing mid. Oh, tulala na yan. Ano na agad. FN, tutok, FN. Dami nyo pa dyan oh. 1PT pa kayo. Balabagan nyo pa. Cancel yung X. Balabagan nyo pa. Tapak green. Tapak green. Dali, tapak na par. 5, 4, 3, 2, 1, trapasok green. HC na lang tayo dito ah. Okay, HC na lang. Sagarin nyo parang gandulo par. Makinig kayo par. Sige, sagarin nyo lang par. Sagarin nyo lang. Ikot tayo ah. Dali. Sagad. Nakatalikod yan par. 1 up. Ito. Boom. Kaliwat kanan. Ito pa, tapal macro. Tapalan nyo to. Puro talaga Balabagan niya par. Balabagan niya par. Ubusan ako skill, puking ina mo. Balabag pa. Ramdam mo na yung sakit na swordsman. Tapak ulit tayo green ah. Tapak. Remitemish siya dito par. Tapak lang. Remitemish siya dito par. Tapak lang. Sige, tapak lang. 5, 4, 3, 2, 1, trapasok. 9, 8, Ayun o. 7, 6, macro na. SD. Macro. Ilang SD sa baba. Sa baba. Macro lang. Tagusan nyo lang par. Naku, may free tagad kayo dyan eh. 3, 2, 1, tulak. Itulak lang. Ito na, clashing oh. Itulak nyo lang. Malilikuran tayo. Tulak nyo na. Sarap yan oh. Siksikan oh. Bilis tulak. Harap likod. Macro ko. Peso dito. Harap likod. Dato na, nandyan na. Dato, nandyan na. Sige, Sin. Hatayo mo sin oh. Makapal sin oh. Hala, sige. Laka, gago. Tapak green. Tapak minute. Tapak green. Dali, 2 clash pen. Dali, tapak na. 5, 4, 3, 9, 8, 7, Labon, gago. 5, 4, 3, 2, 1. Tara, labas par. Ito, macro. Extra. Tulak nyo. Malawat kanan. Harap likod. Awat likod par. Sige, balabagan niya pa. Sige, balabagan niya pa par. Puta, kakatay pa ako dito. Last pa. Tapak green ah. Tapak green. Abot yan.
Tapak green, tapak green. Limit, image, Five, image. 3, 2, 1, sige, pasok, pasok na. Buhay ko lang. Gawal, sige, gawal, mga boss. Sige, Ay, na, gawal. may Sige, gawal. Okay, gawal. Ang ina mo Nakailang kasi. naka 53 lang ako. Ang ina mo yan. Busy. Nagsosolo ka kasi, putang ina mo. Hindi Si naman ako Carbon, nagsosolo. 91 si Carbon, no? Ang dami, oh. Masarap nga kami lagi ni Jok eh. Kami lagi nakaka-cancel. Ilang gago, kinakatay ako. Ang ina mo, ah. Pinapatay nga din ako. 91, puta. Naka 94 nga ako, eh. Ang inang yan. Ang sarap, Kuya Will. Kuya Will. Diyan na yung Vandals, lumaro na pala ulit. Kuya Sen, bakit 50 kills lang yan? Kaya nga, puking ina. Nangyari. What are Naninibago you ako gonna sa skill neto. Potek. Nauubusan yan ng ng skill talaga, pre.